Kuri uyu wa Mungu, umukuru w'inama nkenguzamateka Emmanuel Sinzohagera ari kumwe n'umutamukanyi wiwe yifadikanije n'abakristo b'ishengero Methodiste Uni ryo muri paruwase Rubirizi, komine Mutimbuzi, mu ntara ya Bujumbura. Mu nyigisho yatanze akaba yasabye abari aho ndetse n'Abarundi muri rusangi kuza barashima Imana ku vyiza ibakorera. Umukuru w'inama nkenguzamateka akamenyesha yuko gushima Imana ari urufunguzo rw'ibindi byose. Abantu rero ngo boza baribuka aho Imana yabakuye. Ati naho hari ibitugora, tuza turiga kuduza ishimwe ku Mana. Iyo wibutse iyo Imana yagukuye, ukibuka ibyo Imana yagukoreye, ukibuka ko ataco wari, ukibuka yuko hari ikindi gihe warara inzara, ukibuka ko hari ikindi gihe wabura n'impuzu yo kwambara, ukibuka ko hari ikindi gihe wataha atavyizigiro ufise, ukibuka ko hari ikindi gihe wabona umenga imbere nta kazoza, ivyo iyo uvyibutse ugashima kimwe kimwe, n'umunsi wose wohera ugitanga amashimwe. Ivyo navyo bishimira Imana. Hari n'abashobora kuryama hageze mw'ijoro aganya hagati yo utira nkaba ndagenda basi nkaba ndatembera, hageze kuryama akaganya, hageze gufungura akaganya, kandi yabyose akabyitegereza akavuga ati: "Lakini Imana, lakini Mungu na wewe afise icyo gushima Imana." Icyo gituma ndaguhamagare muri kino gitondo, ufata umwanya wo gushima, ntacyo bitwaye. Hariho byinshi Imana idukorera, byinshi. Satani gusa yamatwereka bijya bigoranye, yamatwereka bijya bicumbagira. Mugabo ndagenda kubwire muri kino gitondo, ubwire Satani ngo hari byinshi Imana yankoreye. Haleluya! Ngo nubwo biri ubu, hariho byinshi Imana yankoreye, niyata Imana, numva notuzi ishimwe nkayishimira. Nitwiga gushima Imana, bene Data, burya natawe gushima ni urufunguzo rw'ibindi byose. Aya masengesho akaba yari yitabwe n'abatari bake, abashingamateka n'abakenguzamateka bamwe bamwe batowe mu ntara ya Bujumbura, buramatari w'iyo ntara, abasitanteri b'amakomine amwe amwe y'intara ya Bujumbura n'abandi. Ubutumwa bwiwe rero ahanini bukaba bwari bushimikiye ku rugendo rwo kuja mw'ijuru, ko ngo ngaha kw'isi turi inyambukira. Nakuzaniye ijambo rikwibutsa mu bisanzwe urugendo rwo kuja mu ijuru. Yandi majambo nakuzaniye buri kugira ngo kuguma ku ntumbero y'urugendo rwo kuja mu ijuru. Haleluya! Ugume kuri iyo ntumbero, kuko turi inyamukira. Hama kw'ivyo bindi byose dusaba Imana, ibyo dusaba Imana ngo itugirire, bijya byose navuze, hari intumbero dakwiye kwibagira yo kuja mu ijuru. Wame wibuka iyo uriko uraja. Mu gusozera, ishengero rya Methodiste Uni ryo muri zone Rubirizi rikaba ryaciye rishikiriza akaganuke umukuru w'inama nkenguzamateka kagizwe n'isanamu hamwe n'ivyo bazokoresha mu kwikinga akazuba bari mu bikorwa. Iradiyo televiziyo RTBB nijwi ryiza ry'Uburundi bwiza.